Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 66, splikashon. Salmo 66 ta un alabansa kompleto na Dios. E ta un kantika pa papia di e gran obranan di Dios. E salida fo'i Egipto pa un triunfo total. Den versíkulo 10, 11 i 12 e ta konta ku Dios a tèst, Dios a limpia i purifiká e pueblo, Dios a laga nan karga karganan pisá, Dios a pèrmití hende subi nan kabes, Dios a saka e pueblo afó i duna nan alivio. Ora Dios ta tèst hende i purifiká, ta e mesun kosnan lo pasa ku nos. E ta laga hende karga un karga, pèrmití sierto opreshon i depreshon p'e saka bo afó i duna bo alivio pa nos por alabá Dios den su grandesa, den su realme, den su honor, den su gloria. Pa su bon obranan. Pa nos por keda alab'é pa su bon obranan i bisa, Dios, esta grandi bo obranan ta. Dios ta den su tèmpel i nos tin akseso pa yega serka Dios. Tur hende, pero tur hende mag i por alabá Dios. Henter universo mag di alabá Dios. Henter universo i kreashon por alabá Dios. Nos ta siña kon pa alabá Dios. Versíkulo 3 ta bisa, Bisa Dios kon tremendo ta bo obranan. Pues kon nos por alabá? Bisando. Bisando, Dios, bo obranan ta grandi. Dios, bo ta maravioso. Mi ta alabá bo. Dios, mi ta yama bo danki pa tur e gran obranan ku bo a hasi riba mundu henter den mi bida. Dios, bo ta maravioso. Dios, bo ta todopoderoso. Mi ta eksaltá bo. Mi ta enamorá di bo. Mi ta duna bo mi kurason. Dios, mi ta stima bo. Dios, danki pa tur e fabornan ku bo a hasi den mi bida. Dios, mi ta Encantá cu bo. Dios, danki, Señor, mi ta gradici bo pa tur e obranan maraviyoso. Y asina bo por keda alabá y alabá pa su obranan. Su obranan ta majestal. I bis'é, Bo obranan, Señor, ta maraviyoso, bo obranan, Señor, ta perfekto, bo obranan, Señor, ta bon, bo obranan, Señor, ta glorioso, bo obranan, Señor, ta bendishoná, bo obranan, Señor, bo meresé tur honor i gloria p'e obranan aki, pasobra bo ta hasi mi kontentu, Señor, pasobra bo obranan ta grandi, bo obranan ta bon i perfekto, Bo obranan ta maraviyoso, Señor. Mi ta stima bo obranan, pasobra asina mi por mira bo manifestá, Señor. Danki, Señor. I bo ta keda alabá. Esei ta alabansa. Alabansa den kua nos ta permití rekonosé e obranan maraviyoso di Dios. E obranan. E obranan ku ta bunita i bon i grandi. T'asina tin tantu motibu pa alabá Señor. P'e obranan k'el a hasi i bo menshoná nan, B'a krea shel i tera, Señor danki. B'a krea solo, b'a krea luna, b'a krea strea, b'a krea naturalesa, b'a krea hende, b'a krea bestia, b'a krea mata. Esta bon bo obranan ta! I asina tantu manera tin pa demostrá Dios ku nos ta stim'é i ku di bèrdat nos ta alab'é. Por ta ku palabra, e por ta ku pensamentu, e por ta ku nos kurason, e por ta den silensio. E por ta ku akshon. Ku tur esaki nos por alabá Señor. Mas ku tur kos, ku nos kurpa, ku nos spiritu, ku nos alma, nos ta imitá Dios pa nos por ta un refleho di dje aki riba mundu, anto asina tambe nos ta alabá Señor ku nos bida kompleto. E salmo aki ta kaba ku un afirmashon. E ta bisa, Bendishoná sea Dios, ku no a rechasá mi orashon i ku no a ninga mi su amor. Anto bo por keda bisa e afirmashon aki, pasobra e ta asina poderoso. Bendishoná sea Dios, ku no a rechasá mi orashon i ku no a nenga mi su amor. Mi ta stimá. Bo ta stimá. Dios stima bo. Dios stima mi. Dios stima nos. E no ta rechasá orashon. Dios bendishoná bo rikamente and have fun with the journey.